çöpler var sonra Yakup Hacı. Şöyle çöpler var ha. Orada da var. Ketteler nasıl olur? Öyle ağzının altında da yatıyor. Bana sinema. Tempo mundur betul. Internet kata normal mı? Yaktırır dışarı. Yazıları ver. Kaç ara tatar?
Assalamu alaikum. Hova. Yoldaca onca beter dert. Gördüm bir yerde eşek kaldı, eşek yok. Ödüm şon yani işte afaltın da ne?